على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ade koid nawara ya guligen alumen geneste hasa coverage emmeha belun terina marhaba danno ade mi hasa coverage ge beenumaki miharu duniyega mi feture munda bayya gulegen tiebe fulun rakka teru mattaka visnalan jehe kantattaka gule gotun hasa kon dini nazarakun tiebe fulun bi beenuba tafate keki malumat hisakuru ade alumen duniya gule munda ayruga tafate hi kantatta kur munda ayruga rangala kame kuram beenum vecchi kamuga wani nama alumen kura emme muhimmu kamaki kuriyala ekamaka tayyaru ade alumen miharu mi dakka balimadu kamega wahaka dakka iruga emme ginan alumenna dekke wahake ki nuni alumenna kamuge kama gulun huri befun alumenna devwa emme bodu en irshadaki kuriyala bayya rakkateri wash alumen miyadu e wahaka dakkum daani mi mawduge teren kuriyala bayye rakkateri uma gule gotu ad mi mawdu wahaka dakkal mattaka alumenna kiga miyadu timbe fulaku eba tibbevi alumenna kiga mi tibbe Sheikh Ahmad Samir Sheikh Izzuddin Adnan adi Sheikh Hussein Abdul Said timbe fulnes program marhaba ngeta adon mi faaqol fadan alumen miyadu wahaka dakkum gendani kuriyala bayya rakkateri uma gule gotu mi mawduge teren irad korbe alumen masay koramun gendani tibbe fulna beenun teri mawdumat take geneste veto Sheikh Samir alumen kuriyala bayya rakkateri uma gule gotu wahaka dakkam fashairuga alumen dini nazarakum wahaka dakkala iruga bali jehumuge kurin e bayya kuriyala rakkateri uma islam din kiha bodu ahamiyat kam deba kamettomi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd ade shakkenne alumenna nabiy sallallahu alaihi wasallam ge bas fulta konna ekalege faanuge amalu fulta kon mi kankan as lagatum kuriga e kankamun salame barakkateri umattaka fiolta alanje kama adi ekay faanuge amali hayapulugawas efada bar fiolta alwa furi kalumana mi enge egotum ama emme midosko gomme gina aduwe e bahakeng e basfule nabiy sallallahu alaihi wasallam tawun bayya behegotum debba fa irshad ei tawun bayya ki gangen ara orang aw feturiginda hamehemme ya ekuga mihunge furane orang aw nurakka weginda bayya e bayya behegotu nabiy sallallahu alaihi wasallam basfule saaf ko fennaga ba sahih bukhari ka umman sahamagu warida fa ei rashegga e bali feturen fashafikam khabar tibamehna libijjiyam e rashaka tibameh nudashe adi tibameh tibi tanegga e bali feturen fashafinama e balim filen tibameh nunikunnash e mihar me hadisum war saaf ko benge mi fiyawala ki hama sida rakkaterikam ge fiyawala ehnnonto misaya ka algon menna mi etanaka gossikam ga waanam e bali jehidane kamuge mi belewun mi gadawani ehnnonto e bali fare jehistan ennames amusulukum balafiyam e bayye feture munda taaka diumaki bali jehidane sawbekkom beleweti ege kuriga en rakkaterun oti war saaf ko agumna fenna den ane me islam deenuga algon men kaabe ule takecche belis den ama emmen sabu quran islam deenaki huriha manega safta herkam emboda barale fawadi iman kam ge deba kule ba gotuga safta herkam moti bengossa hamekan islam deenuga me safta her kuran jehini ki insanage affaya enega harshiganda ekanyenu saf kuran jehini manaki maddi safta herkam nun islam deenuga hamekan baralo afoti ki islam deenaki manawi gotun miha qabul kura aqida kiwes saaf tahir angol aqida kam gawanje adi egi turu algor men kaaboy hada echsakiwes saaf tahir echi kam gawanje islamunna kom echi kaaka hodden utto bay mihun atu johon kom echi kani midaves hones kurafies kani ehennot e mihun bunani tibanna menge miniwankame kevena kom echi sekon awmuna mihar mengeni kom echi kaagen e enag miniwankame kiya fekan dukollevege muli duniyen ek balaverika musibat jehigen datam mi fena ehma kom echen islam dinu kaaka hodden nukura sharai gotum bes edi komato echege massege zaatuga halal ach misa geribakari jamal fade eche kukulu fade eche kam gaves echege mas keun awmenna sharai gotum katilagen halalu janawar vies eche najis kamun da wagutegga echege najis ka eche kam gawanama e wagutu eti katilagen keun islam din hudde nukure e
hifattagen e maki muddate bandek me rangalu takidi kaandigen e rangalu wanakom bele muddate be figurin bayan kora fema eives min dehe koddeni komme ecche awumna nukeveneka ehma islam diinuga mihage beerfuruga saftaar kamasha mihage mi ene ule tanuga saftaar kamasha adiege turu miha kaabota kecche kiwes ene gellun nude ene rangalu halalu mi hiyo rangalu takedi konga adan jeheni hagigatuga insanaga tabiatara insanaga sihatara horiha kamaka islam den ma kurin sore rakkateri kamuga fiye alwa fawati hagigatuga egota amalu kora angeefawa شو سامر واحد فلوجي سام فشيرو هم فاه كورة برسول صلى الله عليه وسلم के इरशाद फल हम हितर हम कोमे कमे गवाह के देखि कम गवे ना में साथ को मिकद हालत गाड़ो में अमल त बाट बेगो तो गवाह के दक हम दायरुग कोमे कमे के सालू में नमूना मिली बिगड़ने नालो में मैं नबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नमूना फलों एकले के फानु के अमल फल तक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिकाल कंत तक कुरियाला तैयारुमा गोले गोतु रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल फल तक होने वे कीनत هذا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه هذا دمج شيخ سمير بداري فدين كتما نبي صلى الله عليه وسلم كي فريها كمك أقول من فريها نمونا إكليفان دكوا دبوا فوا علوا فوا في عرتكي فريها مسلم يكنّن مر إنسانية غير مسلم نبس إكمن لا بيا منفع فري كنتتكي adi kitma nabiyya sallallahu alaihi wasallam mikantatta amokura umuga won mengene figuhi gaida gove genessa mennani kullama sabata dararuhu sabata tahrimuhu mane ki ekamagga gellun hurikama sabit dinuga sabitwa komme kamaki haram kurevigam wakam ehme kitma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ekalefanuge amali hayapulu ekalefan kurabwa kama gon menna miyati bali jehijje kama farwa kurma تداووا يا عباد الله واكيك الله سبحانه فروا كرا ولا تتداووا بمحرم الله حرام كرا بيتكم فروان كراش ادي كيت رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء اون مهجene ekaleefan farwa kuravi kam yati tibb an-nabawi kiya baki khas fote ilmariyati libwa adi kit ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ekaleefan harifulo gellum hori horiha kamakun duruma min insaniyat adi meti bayan ko devwa pebave इंसानक अल्लाह हदरतुन लिबे यकीन कमकी अल्लाह bayye jassabani bes e balin shifa devani bes enon agon menna Allah subhanahu ma ja'ala Allah da'an illa wa lahu dawa Allah subhanahu wa ta'ala e bayyaka ege farwa en e bayye nofonu den miyati aliman alimahu wa ekan enge mihaka enguni balige wane ki farwa enge mihaka enguni jahila man jahilahu mane ki ege farwa nege nguni ehme kit rasulullah sallallahu alaihi wasallam agun men devve shadaki agun men komme halate hut de halate ruhange baje insana ehme ekalefa namuna dekke mi matiyori misadi dalwi hen agun men dannawa ke mi hadde me dalwi hadis juzam balige mazam yati fir miyati min al majzum ka firarak min al asad mane ki juzam bali rakkateru mattaka singa deke biruganna fade ekam dakka duraddash den agun megen kitma nabiyya sallallahu alaihi wasallam dosoruga ekaleefan midamanu agun mi practice kurom mida mi quarantine go sota kadi gayengen ara faanati balin kuriye baga rakka terikun mattaka miha sihi mahirunna mudi duniyega miyadu emme sebbaswa kama mihar feturuge mida baba nota mi corona virus aki wara fase hen gayengen ara bayyekan edwosaruga suri mi rakka teri bawterege sheikh samir vidali faden taawun bayyaki wara fase hen ara eche wara gade hunga sama 26 kadiyo tere farwanu devijja marwegenda chame gotun juzam bali ingresi mike leprosy oti agun menga taif ge nota bani saqif wan hage mihako e bayhati pewre kale fa taun meti juzam bali jayfa wa mihako as salam mi nukurabbe mane ki e bayati pemwa firihanna ta ajjodu ko salam kurabba ekam kitma nabiyya sallallahu alaihi wasallam salam nukurabba do kollevi e gahin an arafane bayyekam e magun membes miyadu fahre gagun mena gabu kuran odagu mehara agun me salam ge ki wattarte e bohri datto islam den e tere muanaga kurun konda kondo jessa salam kurun musafaha kurun miyati ata ajjodu ko salam kurun amuko angain agun me dejinsuge mihunna salam kurun ehme kitma nabiyya sallallahu alaihi wasallam deste namuna ki edwostaro se nurakatri bayyekam ga wative e bali transmit misala ke ekawge anegge
ඒති ෆෝරා ෆානති එකන් මනා කරව අනෙක් අය කලේ මා දෙක්කවි දෙවි ඉර්ෂාහතරයගේ වනහි කරවාපා වාගේ තිය බෑ මීහුන් සිහ සලාමතුන් තිය මීහුන් බලිම් හතර නොදාශ එමි කරන්ටියන් උසෝත එහෙම මේ කීත රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් දක්වා නමුනාතරෙන් බයම් කොද්දවන awmen mi mujtama tere gule irga awmen hasa ko ham kurim feshigem veseki balitakun salam mattaka tafat fi olata sarkaruga muassasata kunna kama behe farata kun alamun dairuga wargina nuni kommesar ka aduwe munda wahake mi bayem mihun eba inkar kure mi fatakan tatta kurma ebe emihun ge wahake ke ma Allah subhanahu wa taala min waruga wang huri kame vejjam waniye islam deenuge visnumaki mi nunkama visne gota bayem mihun ge wahagata eba hure kobato mige hagigata ki islam deenuge visnumaki miba ade islam deenuga iswediya wahakataw galuguna men adu fawa fadain balin rakkaaturu muttaka warboda ahmiyat kame devwa fave ti dannawa fadain me daluguna men ge mujtamaga bay fahar bay be fulunge kibain aluguna men kankamuge sabawtawga nohifa tibuma goale vetan madun namasivigende e hagigatu galuguna men bara hitama kuranje he kame bay be fulun bay fahar komme kame ves dimawani Allah subhanahu wa taala ge minwar fula eggutashe ehem wime ege sababtaw galgon men hifan no jehe kama buneve wahaka ti ishara kurwani ifada wahaka madmadu namay salgon men ge terege ive monde ei algon men fikur gengulegen waane gotenno shakkenne Allah subhanahu wa taala ge izna fula lagen algon men komme heyo kame ves adi komme nurangalu kame annani ehen kamuga winama seyo kame algon men ede hindu ege sababtaw ge hifun nurangalu kamakun algon men durheli umattaka beenum wa hindu ege sababuga algon men hifum ves ei islam deenuga sharu kurwa fa kame kirat qur'an ga Allah subhanahu wa taala algon menna angaba devwa febave komme hew kame ves adi komme nurangalu kame ves algon men kure mihaka hameyan annani Allah subhanahu wa taala ekame egota irada kurwa ekalange izuna fola ekka ehme me ekama algon men mikeni qado qadara imam won Allah ge niya fola algon men ruhu Allah subhanahu wa taala ge niya fola algon men ruhe qada qadara imam wo maki e islam deenuge rukunek kamugaves islam deenuge iman kamuge rukunek kamugaves ebave ehme me e rukun algon men furi hame ada koranche e rukun algon men ada korumun da hindu duniyavi maddi sababtawga algon men hifun e islam deen eggotakavs nahi korwa kamenno ekan algon men ingena wargine hutba tawga ves algon men aduhan morgifanu vidalu fawa mashhur basfule Allah subhanahu wa taala ge gadarum filumattaka Allah subhanahu wa taala ge hin gadaraka daniye ifadain umar gefanu vidalu basfulu tohun bali fiturifawa tanaka wanuma bay sahabin tanakun duraddiyuma bay sahabin inkar kuri hinduga ehme ma algun menna mi fada hadisatakun engingen dani islam deenuga algun menna wani sababtahuga hifuma warab boda parolu wafakan ehme ma algun men mi fada dandiwalegga algun men ge terega neegga algun men ge terega algun men biruganna fada nurakka tere kanka feturugen da hindu ei maaddi gotun algun men ekamaka iskan denje kamakkam gowaninama ege maaddi sababtahuga hifanche Allah subhanahu wa taala barosa ve ekalange dua ko ekalange hazratun balin shifa libuma edi ade algun men rakka terikan devvun edi algun men dua kurun eive sababe e sababuga algun men hifuma eko isve dennevunu wahakatawga Sheikh Izzuddin adi Sheikh Samir faha kurai fadain balin algun men rakka teru mattaka ves islam deenuga devwa fawa irshad taka algun men taba wanchehen erun irad kurvi algun menna mifada baltakun rakka teru vevene medu algun menge me mujtamawta fetrum midanu rakka teru bayya behegotun e kamuge mahirun amugotegga daima e vidalwani emme muhimmu kamaki algun menge addo saaf kurume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge namuna algun men ballawa hindu ashtuge fanuge kiben riwavgen anna sahabas folegga algun menna irshad devani Rasul sallallahu alaihi wasallam ge amal fol hurigo tabehegatun ituru ekalege fanu farikkulwa kamuge waninama farikkulwam beenum wadagen fekamuge waninama ekan kurumuge kurin addo saaf kura kamuge wahaka ehme mahame efaden nida teduwe gemves algun men addoma mifada saaf tahiru kamuge etakkamaka islam deenuge wani warabboda barolwa ekama Rasul sallallahu alaihi wasallam ge basfulta ves aisfa ehme ma algun men ekamuge iman terikama gule sababtawga ei Allah wakil kurma Allah dua kurma Allah barosa wuma efada kan was sababtawga algun men hifuma eko sehi gotun doktorun algun men devwa lafatawga macca bina kovves algun men sababtawga hifanche egota algun men ge dirulum bahatta afkum goninama irat kurviya Allah ge izuna fula eko me balin algun men rakka terikan libegenda shaysan
miha isa waham mi dekkon wahaka ge terege salmen emme boda faago ge midi ekkamaki balin rakkatere umattaka kuriyala mi alanje fiolatan ala sabab tawga hifmaki islam dinge kama bar wala kamekka awam miedu duniyage feturo mida bodu bayyaka behe gotum mikama guligen algome mi wahaka dakkamon dairuga awmenna miharu sama dive mi mustamoge tere invest by fa mi adoivigen hingajje mi miharemme waruga de fiole gotuga mi bali galama atta fenna mihun ekaheri kurma mi kantata kurmon dairuga ekaheri woman anga bay mihun ekan kurman inkar kurmon da wahaka dem hama shay husain ge wahaka ges mi sabab tawga hifumasha mi anga irshadaka taba woman war boda islam den barol wa fa kan fa kurave mi fada visnu mihunna kom nasihate tom yogut devwan adami ime furtaba nawon men mi nabiya sallallahu alaihi wasallam hadis kurafa basfule algon men waraggen adwa basfulangai la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi tibamen tere besmihe ge iman kam furiha manuwane eenage nafsan ede heyokanta aneka eenage muslim akhaage dijjo madante mihar algon menge visnaran je nukta ki misalaka ehem miheka mi baliga alamatan horegen sarkar kamabe hidaratto ke miheko aki wagutega tanega madu koranno da hifetti onna usul eddaru hifetti ma emiha ekon salam wegen diuma noni am filagen diuma noni ekam inkar ko emihunna hawal numa gadahada magmacchen nikutima algondu hama hagigatu kes purana timanna meg mulu mujtamago salamata rakkate ekam nurakkawe ena egote mulunima algonen neden enage sobun algon menge aila algon mujtama gelu libegase ehem hama algon mes edigennu andotto algon menge faratun ehem farata gelume edeka segmane ki tima miha e halataka karantinu anje honima ekama ena inkar kofa aneka karantinu wa halatuga era ekam filan dima ekam ena dekol dima ekmane ki dekolannu je ekmane ki hama algon men ehem mihun egota barjifa timi magmachen nikume ingaadana dorta bandu koram beenwa fadein timami ha ngifada alamat fenuni ma hama e fiol timade tere sarkaran aluni me fiologos timaje hene kiyaman teriwa ei ekeggi mehar ekeggi faratu muli mujtama libidana gellume libidana kom belewe gellume e halatege enagi humalo wejjiyam e balijehunu huriha mihun ege som ilibunu gellumuge zimma ena ufulun jehen yanu misalaka ena magmachen nikumegen ena emmenna kolumgo sawum enen ebe enge timannage alamate bhurikanwat kamabe faratta ke bune fada alamate ke bhutta ya ko sera nikumegen dem mujtamang ewa gellumuge zimma ena ufulan jen mihunge hagguta muli mujtam muli gawmeg haggu wa bedakkani enu enga me ka on fa ko lambe almatene kommi gaatu suwal kullis kombe ful sidalan timanna mihiri mi gawmoge hagguga adi diinuge hagguga hama wanjihiji komme qurbaniye wahan tayyara ms mitibeni ngedo e tayyari emmen tibekom buna aruga muli mi rajyege muslim rayitunge mi rajye gole huriha mihun ge hagguga ene en haftawannen geega innan nukarunu miha geega innan ene e qurban den nukaru miha kinetto mi gawmuge haggo konkomten quran ene kar mikeni fasa kharadu qurash kenu ene kar mikeni bodu gurbane ki etebdar mashruta ke hingare kenu ene kar burone ki wuzara ka hawala ke wuzara hingare kenu ene kar mikeni me tibage ge hutte mifadum feda alamattaken bayyaki me nurakka kamek ehme me bali fetru hingadana kamattaka e nurakka tirku salama mattaka hafta wande geega indelare e qurban den nukere mi haden kinetto me rayitun huggakun qurban to ene deni megut embod qurbaniyaki e deve gotaka irshadaka tabawegen e gote gahurun embod qurbaniki algon mes gabul kurangama befolk tanege innam bunima nuniyam taneg gana hi fetijjam ene beside ene ga ailatek sundagotake wan ekam undagoteki farudi adi wakiwaki afradu naba undagotake ekam en ena nikutima demwa undagolaki muli ummata gulun huri massere muli qawmugo mastada gulun huri massele ehmejjam yen ena samal kan denjen adi e halatu gena kettirikama ek rakkatir ena inun ei ene niyen ikhlas ter ko fikam gaana ma Allah subhanahu wa taala ene ekam dharma ya sawabus minbar ko devane mi kamako ekam vegenda me deme samire dekwa ka onma saidu kurum gotten yata me miga evidare quarantine go so no tam bidamanuga misala karatta asalmata isolate kurume me kiyani ekahir kurum mi bay me hunna visne edi kuriyama mi insanu ge kuriha minimum kame enage kiben gelligen daniye agun men mi
ඉස්ලාම් දින මෙහෙත කෙත්තරිවන් එබජෙ තින්කමක ei Allah kiyamantarika ada kurumuga sagona me kettariwan ebaje kanta barabar kan kuran jehunu baguta gadiya ekan ngawafa gotuga kurum me sagona me kettariwegen kurevene kam devanakama ki aguna me kurimatiwa musibattaka kettariwan ebaje eves hawon menna de gabu kuran jehne Allah hadratun kan huriha kam annane kamaku komme kamaka sabab take unna e sabab medor kurava farataki Allah subhanahu wa taala eme bali wejje farwa kuran aguna me mejehni wakil kurmennu e misalaka awon men rizqu hoda masakas kuram mejeni rizqu levani masay kurima Allah kama huriha khaguta kunna mani huriha dire echka kalange rizqu khandaluba evves nafse marwege nodane ene rizqu furiha munum namase rizqu hoda masakka kurun ei sababu hifa kan kurun e wakil kurum enno yeme ken kannevvume tawakul timmanaka maki awon men miati Allah subhanahu wa taala ya awon men ketteri uma insana miati hanu ketterikan mi waram muhim iskamet denje ketterikan getere imbana mi musibat ketterivon kiyamantarika da ketterivon adi Allah kiyamantarika da korma ketterivon ena faafe ke iridanati ketterivon nikantat sebaje ne vidala misala ka awon men balama hinga bayf mun he vidana mi zamanuga mi alan awon men fenigen ule wire hekkam budan letta corona virus amma duniyage kurige ve sebuhri mi islami hadarat tawga islam dinuga khalifa inga dosaruga mi quarantine usota ei umrufan khilafatugas juzam bay jehfunu timunadi baghdadi meti umawi dawlatafa meti mi abbasi dawlatugas ebuhri wakiwaki hospitata e mi algon mi ke foster house ingresi mi ke waguti hiya hospitata game huna farwa kura mundiya waki emunna sarukar betul mal bajir khanda emuna khand insaniyata khilafa kan den algon me bayfahru eba namuna nege dehi rajyega ewe tankole puri zamanu juzam bal feturigem shegellaya මෙති මේ රෝග මේ එක එක රෝගාත පෙතුරිගම් මීහුන් එක හැරි කොෆරර රෝග වර බිරවරි තනෙග මීහුන් කායිච හැමගෙන් ගොස්තේ එරුස් මීහුන් එමෙ දිරිතුන කාංගෙ බජ්ජේ කම මීහුන් මුලින් අයිසොලේට් කරේ ෆෝරි එදවස් තරුගස් එහුරි ඒරු ෆහරෙග්ග එමෙහුන්ගේ හේලොන් තරික නැතිම එහා බොඩ මිදමානුගෙ මේ තසීලත් එහා ෆසේහෙන් ලි නතුමා මේ කුරියරා නැතුමුන් ඒ ෆහරෙග්ග ඉන්සානි හග්ගත උනිකම ගෙන්න කංගෙ දාන සමීර බිදාල මිසාලක මේ අවුණ මෙන් මේ ගේග ambidarin na ko riti ko emihunge rakkaatrik muitamoge ehin afradu rakkaatrik ma agunmen mi duwas kola ka madukollam buniyema gairu muslimu gamtu kan kuran itali wilatu ke buni amme kan emme mihe kashe mi hame kan darure beenu kuna fi haras deven ehin evvestana kan go sammihunge ge madu eme ei agunmen em visnan jehe kamme ke muslimu gotun agunmen liben nan jehe namuna ke so alme මේ රක්කාතරකමුගේ ෆියවලතෝගේ වාහ දක්වන දායරුගේ කමාබේ මොස්සසතකුන් තෆාත් ෆියවලතන් අලමුන් එබගෙන්ද දෙමලවමෙන් එක හරි කුරුමුගේ වාහක දෙකවනි ඒ ගිතරන් අලමුන් නම් ෆෙනිගෙන් මිදියේ මිගේ දෙදුවේ වර කුරනෝනි අලමුන් ඊජ කන්නේ අලමුන් මනා කුරවනි මාදේ සරහද්දුග නෝනි රිසෝට් තෝග මිතන්තනගේ ජමාතුග නමාතු කුරුමා උකුරු නමාද නොදියුමා මිෆත කන්තතක අලමුන් දැන් මෙදන එක හරි කුරුම වරවෙස් අදි තංකොලේ අලමුන් උඳගෝවි rakkaterkamge fiyawale gotuga almenna fahagoge midiye de almenna eba faha korave ha mi halatuga wes balaya ganna undago ati kanne gadi jama nehedi kamge wenna we nama wes miskitta ka wes mihu data mikwa behe gotum kige to hamadanna ade shakkenne kama behe faratakum visnafa adi ekama hodan jehe ilmaringe faratun irshade hoduma fahu mi nere efada bayanta kannota amal kurang algun menna angawa gottaka algun men amal kurma ki hagigatu ga wes midani waruga war muhim kama te vidalu faden daima abadu namada gus jamaatuge namadu kun ule mihaya salih rangalu mihaya ene wara undaguwana jamaatuge namadu medu kandala shibunima ehna mes mi dandiwala ki algun men medu kandalan jehefada dandiwalaka waative ilmerin devi fatwa ekkamuga algun men mihalatuga gabul kuran jehe egota algun men gamalta bahattagen iradu kurviya mi balin algun men na rakkaateri veveni algun men balama hinga islam deenuge mativeri usul taka islami figuhuga aisfawa mativeri usul taka e usul taka eggota algun menge amal diriwolmuge komme kamegga wes algun men bahattanje ehme miedo algun men na mi kurimativegem mida balimadu kamaki muli duniya balalkum gwaninama muli duniyege miistakunna warbodu gellume libemunda balimadu kame islam deenuga rasul sallallahu alaihi wasallam ge basfudu taka mariya ekko adi kirit qur'anu ga ayat takum sekama isharat libi ilmarin vidal figu ilmarin genwa fa gawade ga ad-dararu yuzal
ಗೆಲ್ಲುಂ ei nattaale wen echke ekamuge usulta kandaluwa devwa fe bave ehme algun men kore mihako miskita diyumuge sababun e miskituge jamae hadan ekashige nuwafada daniwalekka algun men kore gina befulunna nuwata ilmerinna faahaka korewigin ekamuge fatwa din hinduga algun men ekamun rakkater ve duruga tibmaki ei hagigatuga wes muhimmu kame evves halate algun men visnaage nuwana mi algun men dereka nuwata hitameka algun menna medweri vi kamegge gotuga irad koreviya ei ham algun menna rangalaka Allah subhanahu wa taala medweri korevi kamekkamuga algun men visnanje hene ei rasul sallallahu alaihi wasallam hadis bas fole ibad sahha hadis bas folga rasul sallallahu alaihi wasallam algun menna me bayan ko devani mihaku bayyevumuge sababun nuwata daturigga wumuge sababun ena daima kuramun anna heyokan tan nukurwun kamuga vies Allah subhanahu wa taala ekamuge thawabu ene devwanete ehme mihalata kives ifada halataka ilmarin guluwala wafa e fatwa devwafa wani ehme me ekan algun men dannanche ehme islami shariatu warbod maqsad ei hagigatuga ves e gellume libem da hindu ekamun rakkatere mattaka goittake minbar korebo ehme mi baliga algun men kore gina bayko ettana evve ulmaki norakkatere kamaka waative duniyege gina gawum tawgavese bali wakiwaraka feturunima ekamu sabun libidana gelluma kattaka miskittuge jamaa hedun evani medu kandalafa ehnama salgun men Allah subhanahu wa taala gine kuttamve geega namaz qura hindues jamaa hadagen namaz kurve to algun men belum fada kankama meyogo algun men iswe gannanche ije aluganda magumatin hingaf danikom bay befulun e wahaka dakkanti bay befulun ge kiben bay wahakata aduwonu egotun ebbe fulku vidaluwani timannage umuru miharu gaagandaka salis fassahar nuwata evaru mati adade ena vidaluwi vejje duwahakves miskitegge jamaa medukandan dimawi halate timannu dekeme hama egota vidalu wefa ekama inkar kurve hindu algondu hitun hama visnadar nangalu duwahakves algon menge umurun saali sahar nuwata fansa sahar wegen diye hinduga mifadein awaha feture mifada nurakka teri bayye duniyege eki gaumtawge control kuran undagui bayye mi saali saharuga nuwata fansa saharuga medveri vito algon men hama visnalu nangalu ehme ma abadwes kamaka guligen fatwa nuwata ilmerin devwa irshade annairu e halata guluwagen e fatwa e annani ehme egota algun men gamalta behette to belumaki e islam deenuge samahat terikama islam deenuge algun men devwafawa luifaseha kan kamuga algun men bala gannama irad kurviya en evves kameka Allah subhanahu wa taala algun men e irad kurwani derago ekkamuga algun men dekigenne nuwana geega algun men namaz kuriyaswas irad kurviya hama aamuko miskituga jamaatuga algun men namaz kurima libe thawabo e kalange rahmatun algun men devwana kamuga yakin kan algun men ge hituga onnamma awmen hama bali jehmu kurim balin rakkatere uma gule gotum wahaka dakkamu genda iruga ma hisaban alum wahaka dakkali rawmen emme boda fahagoge midiya kamaki horiya befulum sami fahakuran islam deenuga bali jehmu kurin e rakkatere mattaka fioltan elum wara boda samal kan dewa fakama iskan dewa fakama egoto alum hama visnalan je kamen alum miyadu mi kurimete fa karisage terega alum men sihi dairaga befulum irshad devum mi gendawani gina addawmasha safta ahiru kama iskan dinuma migota irshad de ungen dairu galgom mikantattaka wara boda samal kan denge beje awmenge shehun de homa faha kurevi fadan ekaheri kurman anga farattaka ekaheri umaki wara muhimmu kamen e rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge zamanun feshin adi sahabinge faratum wes min amuna tawani alwomen na fenigen gossa mige iturun hama alwomen faha kollan je mi adalwomen ge jamaat tawga namaz kurmali ya resort tawga utti fawa iruga miwe sama rakkater kamuge fioluge gotun islam deenuge asas taw tereng elifa fiolikan shehun faha kurwa fehma migota mi muassasata ko mi kandalu ba rakkater kamuge fiolutaka samaluma miya eggotan amal kurma alwomen hama huriha befon nan handma folkon arwa shazamir alwomen hama rakkater kamuge waga dakkum dairuga hasakum miyodu mi kurmete fawa corona virus ke waga dakkum dairuga sihi befon alwomen nan irshad mi devani safta hirkama gulun hori waragina kan tatakurma gina addo masha asaf kurmasha migitunu safta hirkama gulun hori waragina kan tataka mirshad mu gendani islam deenuga safta hirkama kiha iskame devwa faeto ade mi awun men kurisum fa kulli fadain nabiy sallallahu alaihi wasallam at-tahur shatr al-iman mi fadain hadis kura fe safta hirkama ki iman kamuge deba kole ba kamuga adikit Quran ga Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah yuhibbul mutatahhirin
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين الله سبحانه وتعالى جنجنين توباوا ميهنا جنجنين طاهر وميهن دك لوبي وديجنوي منو سيدبا نصوتك ألقون من كم ألقون مكرا ألقون مكا قولين سافتار كان يبقى نجنجي نماذج كرا ألقون وضوء كرنجي أدي مي هني واجبا كم الدماء جن هنا جنجي أدي واجبا كم الدماء نيبس فكرو جماعة تشا يدو جماعة ترم فدا ميهن ينميهن يبقى كم جماعة كا هنا جتهم أو من السنة كريفاوي أدي مي ريت فيران دوما هوندلوما إبادو كان سافتار كم ريت آداب تن إسلام الشريعة كوني إتك قتكم الله سبحانه وتعالى ألقون من شارو كرباف أدي نمونا النبي صلى الله عليه وسلم دكواف هم ألقون من مي سافتار كم أصول بلاف كم قوانا مي كم كم كيس إسلام دينه كا ما كوريغ ألقون من دكان أنغا أفريقيا كم مثلا كوضوء كرون كم قاويس كم نماذج ألقون من بجه وضوء كرا نونيا مي أدي وضوء نقلة كم قوانا ما كم وضوء كرون واجب نبس كم نماذج كوضوء كرون مستحب بجم باكمل أدي كتير بس ألقون من قرآن كيوا قرآن كاتم قاونا بيه مرتكاس وضوء كرون بجه أدي نوم بس ندمو كوريغا سبوري هنو أنت مستحب وضوء كرون إن باور كنتت كبوري مي طهارة ألقون بقولي لامي فاوري الإسلام دينا كي سافتار كم قدين كورين أون دنيا فدين مادي سافتار كما معنوي سافتار كما هما دكشي قطعون ألقون من مي أنغوا سافتار كم عمل كرار سالقون من إبا قبول كرو إنجه مي ألقون من قدينوغا مي كم أنغوا فهوري دين بار ألوبا فهوري كمكان سافتار ماكي أدي خاصة كواكين حالته كقولين إتورا سافتار وإنجي كم قاير مسي سافتار كم كي سالقون من دينو كم بار ألوا كم قالون بالنجة سمير بداري هم ميجا أقول من مثلاً جهني معنوي سافتار كما بدني نوتا هشيان وليتنا فيرام مجتمع كي سافتار كم إسلام دين دبوا فوا ممبركي كيتما نبي صلى الله عليه وسلم يتي ميهون إبوه ولي ياغانو غندشا أدي نوهيغا فينغانو غندشا بڑکمودیم فدکنت ಕುರುಂ ವೆಸ್ಮೆನಿ ಮನಾವೆಗೆ ಏಯ್ ಲಾವನ ಲೆವ್ವಿಗೆಂವ ದೆಕಂತತ್ತೋ ತೆರೆಗೆ ಹಿಮೆನೆ ಕಂತತ್ತೋ ತೆರೆ ಮಿಯತೆ ಏಕಿ ಲಾವನತೆಗೆ ಮನಗಿ ಗೆಲ್ಲುಮ ಹಲಾಕು ಅಲ್ಲಾಹ್ ಹಜರತ್ ಮಕಂ ಅನ್ನಕಂತ ಏಯ್ ಮಗುಣ ಮಿದವಾನ್ ಮಿಕೆ ರೆಸ್ಟ್ರಿಕ್ಷನ್ ತಕೆ ಉನ್ನ ಏಯ್ ಏಗೆ ಸೋಬುಂ ಎತೆ ಬೇಕ ಬಲಿ ಫೆತರುಂ ನುದಿನು ಮಟ್ಟಕ ಕುರೆಬೇಕಂತತ್ತ ಏ ಹಿಯಾ ಗಂಡುಗೊಂಡವೆಸ್ ಅದಿ ಮಿಯತಿ ಜನವಾರುನ್ ನವ್ವೆಸ್ ಗೆಲ್ಲು ಹಿಮ ಕೀತ್ ರಸೂಲಾ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ವೆ ಉಡಕಮ ದಾಕಮಗ ವನಿನ ಫೀಹಾ ಮಿಹುನ್ನ ದುರು ನತ ತನೆ ವಾಡು ಜಹಾಗೆ ಅನ್ಕತಿ ಕುರು ಹೊರವೆಸ್ ಉಡಕಮ ನುದಿನ್ ಏಯ್ ಅಗುಣ ಮೇಗೇನೆ ಎಹೆನ್ ಜನವಾರ್ ತ ಜಿನ್ನಿ ಶೈತಾನು ಸತನ ಉಡನೆ ಅದಿ ಎಹೆನ್ ಜನವಾರ್ ಸ ಗೆಲ್ಲೊನ್ ಲಿಬಿದಾನತಿ ಹಮ ಯಾಕೋ ಮಿ ಇತಿಮಾಯಿ ಮುತಮೋಗ ಸಾಫ್ತಾರ್ ಕಂ ಬಲಾಯರು ಮಿಯತಿ ಮಗುಮಚ್ಚ ಕುಳು ಜಹುಂ ಎ ಕಫಾರಾ ದೆಂಜೆ ವಾಳುಲಾ ಬಜೆ ಕುಳುನು ಜಹಂ ವೆಸ್ ಮಿಯತಿ මිහාරු බල්ලව ඉස්ලාම් දීන වර එක මියවුන මිකිය ආම් හයිජින් ඉංගෙ ඉරස මිකිය මෙ දමානුග මේ හුරිහා මුලි ගෝතික තුරසෙයි තිය බෑමහුන් මුන්න හුස්තන් ගෝතික වන්න හුස්තන් කුණික හාෂ ඒ වාකේ තිය බෑමහුන් එහෙම් මිහුන්න වත්තරුන මානක යහුදෙන් නසාරයන් ඒකේ තරෙන් එම්මන වහ කන්නු ඉබුණනි තිබෙන එක තරෙන් එක එමහුන්ගේ ආදකාදා තරේ කුරීක හිමිලගෙන් ආකම ඉස්ලාම් දීන් ෆෙෂිගෙන් ආයරු එමිහුන් වර මුඩදාරු කොමුන්නනිගේ එහෙම අගොණ මෙන් ගෝතික තුරස සාෆ්තාහිර කුරුම් අදි ගෙසාෆ් සායි කුරුම් එහෙම කිත්මා නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ අස්හාබේ කලොම් වෙස් මින නමූනා ගිප්පවාගේ නමාදු කුරින් මියත අගොණ මෙන් දය උඟුලුම් මියත මි උම්මතන් එයි මේ දති උඳගු කම කන්නෝන කොම්ම නමාදේ කුරින් දය උඟුලුම් අමුරු කුරේ එහෙම කිත් රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් සුන්නා මි අංගයාගේ සාෆ්තාර හයිජින් බර අල්ලාහ් රුස්සබුන් එකමෙග්ග ඔයිකම මේති මිස්වාක් අත මි දය උඟුලුම් ගෙන එකලේ ෆයින් ෆහවගුතුගාස් දය උඟුලුම් මාක මි දුනිය දු කුරේ දය උඟුලුම් ලෝබි කුරේ කම්ම මීගෙන් ගෙනි එකල අගොණ මෙන් මේ අගොණ මේ එහෙම් මීහුන් නයික උඳගුවා කන්ත මියද අගොණ මෙන්ගේ තරෙන් බය බීහුන් හම ખાસක මුස්ලිම් අහොන්නා උක්ත මිසාලක අගොණ මෙන් මේ රෝෆියා යා ලොණ මෙද කායගෙන් මීගේ තරෙන් මිස්කිත්තක කායර නෝම නත ජමාතු නමාද නුදියුම khalifa nahi kurebe misawataka adi mi kitma nabiyya sallallahu alaihi wasallam hijra kurabba khalifa na miyati abu ayyub ansari ge kolo mihar masjid nabawi huritanuga me mehmandar ada ko rofiya genne khale farino kulu den abu ayyub ansari vidalone allah rasulullah me haran echetto fiya vidalone ka haramen non eti tiya baham kaakamuga rofiluan kaashe ei timan khalefan mane ki allah ma ki malaika be kaluna waha jibril alayhi salam wadage e mistakunna
undagu wa zaatu ecchen malaika be kam undagu wa zaatu mista undagu malaika be undagu way එහෙම අගුණ මෙ නැගෙනි එම්මෙ මතී දරජ බය මිහුන මේති සිෆවනි මේ මුස්ලිමුන කෙ මෙ හඩි මුඩදාර බයකේ නු ඉස්ලාම් දිනුගා මියති ලව්වාහ නිසාම් ඒ නිසාම් ප්‍රැක්ටිස් කොලන් තිබේ බිහුම් මසලේකි නිසාමුගා අගුණ මෙ නැගෙ නිසාමුගා මසලේ නුනේ මෙවන එකන් බලා ගන්න අගුණ මෙන්ගේ මසල උලෙනි මසලේක එහෙම වෙම කියති රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් යති හුවඳු නමාදු කුරින් මීර වස්තුව තකෙති අගුණ බේනු ಕು නමාද වකි හෙදුමෙ දී තയ്യാ හුකුරු නමාද තയ്യാර කුර මිහුන බද්දල් කුරම ගෙන්ගුළුවි වරස්සා වර මති දරජයක සාෆ්තාර හොඳ එහම අගොන්න මෙ මියාරු පකින් ખાસවතෙක් මිබయ్య කිය අගොන්න මෙ කුරිමතෙන් කොරෝනා එක බැංගේ මේ ආම්මු සාෆ්තාර රක්කාතරිය වර බොඩබ ඒගෙන් රක්කාතරිය වෙන්නේ බయ్య ගොතුගා මේ ඉල්මරේ විදාරවන්නේ අද එකමුග මාහිර විදාරවන්නේ ෂේඛ් අවමෙ සවබතෝග වාක දක්ක හිෆුමුග වාක දක්කම දායරුග අදි රක්කාතරිකමුග ෆියොලත යල්මුග වාක දක්කම දායරුග අද අවමෙන්න මේ දෙකවන වාහක තෙරේ රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් වෙස්සම mi balita ko rakate rumatta ka sabab tawga hippe kama waga dekum dairu galome kurim sam waga dekim mi kama inkar kurami hu sabab tawga hifuma kar kurami mi hunge bay mi hunge bunumaki timanname ma Allah subhanahu wa taala ya wakil kuraniye sabab tawga nuhifa mi hunna hurmaki ma Allah subhanahu wa taala ya wakil kurumba ade algon men duniyavi hayatuga e korambenumwa komme makamaka hame abes wasl kurma wasl womattaka ekamuge hama emme ha sabata egge for hame hifeto balanche sababuta algon men mulin effara kollafa ekan wang oggotaka womattiman du kollaniye egota bone du kolla du kollumaki ei Allah subhanahu wa taala wakil kurun kamuga noewa Allah subhanahu wa taala algon men wakil kurmaki kirit qur'anuga adi rasul sallallahu alaihi wasallam ge sunnatuga kamaka behegatun ekamen edemiha amal kurang angawafawa gota algun men amal kurma eko den timage amaluge natija nota ekamuge tawfiqul libigin awma ekamuge sabun ofedigen da kantata Allah subhanahu wa taala algun men du kollo misalaka algun men rizqu hoda masakke qurahindu Allah subhanahu wa taala rizqu liwwa faveye hemviwa masakke nuko gega utas algun men rizqu libeneye efaden algun men bonefa algun men sababuga hifa nuhifa algun men du kolla kanwan ek badalga algun men hama rizqu libumuge emme ha sababutawga furi hame hifanje hen ege maddi sababutawwe sunnane ege manavi sababutawwe sunnan emme Allah subhanahu wa taala algun menna ekamakun rakkatere bomattaka angawa fawa kame nuwata kuruma angawa fawa kame ekamaka kirit qur'anu ga rasul sallallahu alaihi wasallam hadis bas fultawga ekamuge sababutake dakka fawa kamuga waninama e sababutawga hifafa den algun men Allah subhanahu wa taala wakil koramwane ehme miyadu algun menna dimay fawa mi dandi waluga mi balimadu kamuge dandi waluga algun men balin rakkatere bomattaka wes ebuhuri algun men ge salame sekundi visnima enge kankan doktorun algun men lafa dinima algun men enge kankan kirit qur'anu ge aliga algun men engegen da algun men balin shifa libeno tarakkatere wegen daane adi rasul sallallahu alaihi wasallam hadis bas fulum wes enge manavi sawata wes ebuhuri mi huriha kamegga algun men hifanje hen ehme ma doktorun edawwa lafaya eggota balitakun algun men durheli womattaka oi ege maddi sababtawga hifamwane saf tahir wamwane algun men base beenu koramwane behe doctor waki bayyaka liedinima eya eggota doctor girshada eggota e base algun men keveto balamwan eya hilafa saf tahir kan algun men du kollafa base kan du kollafa timam mihiri Allah wakil ko ginne bunnas ebahaki e gabul korwen bahenno eya hilafa algun men saf tahir we dinugo devwa fa irshad tahifa ekamuge ahluwerin ehma bayyejje kamugo ninama doctorun devwa irshada algun men emburi ruju ave eya eggota algun men amalta bahattanche hame egota bayyakun rakkaterumuge sababtawe terega misalaka kirit qur'ana ki shifa ekkamuge wahindo kirit qur'anuge bayin ayat takya e ayat takun algun men shifa de to masakke korun eive sama maddi sababtawga algun men hifuma eki dini gotum ifada dandibal tawga algun men nakure vidana kame hama doctor de lafaya egota algun men base ka ule faden rasul sallallahu alaihi wasallam devwa fawa lafaya egota kiyuma wardagin aisfawa henduna haviruge zikur takya algun men dimave dana nurangalu kamakun rakkatere mottaka masakke kurumaki ves ei hama sababuga hifon ehme masawutawge terein e algun men ewagutegga e rakkatere buma e masakke kura kamaka gulegotun aisfahuri manavi sababtawga ves adi maddi sababtawga ves algun men hifa ekamu ek hifuma
fahu den Allah subhanahu wa ta'ala ya algon men furihame wakil kuram wani Allah ge niyaya e fahu algon men name du kanta veginda gota algon men ruhem wani algon men nurangalu kame dimavias ei ekamuga kommes heven oigen Allah subhanahu wa ta'ala minwar kurvi gotekkamuga algon men ruhem wani erun algon men furihame wakil kureifa tibe baikkamuga evevoni sai ro men denga demme shows sing waha fulgois මානවි සවබ්තයික හිෆුමුග වාහක ෆාහකොර වැෆි අලුමෙන්න මියද ප්‍රෝග්‍රෑම් ගම බොඩම් මි දෙකුනි මාදී සවබ්තවග වාහකකමුග විනමස් මිෆද حالතේ ගලුම මිහාර මි කුරුමෙතු ෆාවා බදිමඩ කමුග තෙරේග අලුමෙන්න මානවි සවබ්තවග හිෆුමට්ටක කුර විදාන කන්තත්ත කි කොබත් වද අලුමෙන් කුරම් වී කොන් කමෙත්තු adwar muhim sual hagetu me abadus mi asbab take dennege ba algon men sikundi en me fortawannas mi biyannani ei mi maddi gotun ala sababta ekanye ekamuko शेख फाह करे फदें अस्तो असबाब ए मादी सबत का मानवी सबत एक माने कि अलगुन में बलिन रखा तेरे उमट्ट का मिसिही गोतुंदे लफाया हिफुमा एकुगा हम मानवी गोतुं ए बलित को रखा तेरे उमट्ट का दीनु का अंगवा फहुरी दीनी असबाब त माने कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला दुआ कुरमा इलाह तो गदन्ने उमा इदाले हिन दुआ तक जिक्र तक रखा तेरे उमा मिसाल का ने हदीस का बयान में आसा को मदो के दुर بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم مدعاء تمدوك هندون تنفار كي أفكم قوانام إدوهوغا مي إروس جمدان دعينه بس كلمة إدوهوغا نفوران كم هم هاويرو تنفار كي أفيا هم كريغان أنك هندونا هم ركعت ركن لبينكم إمما إيوسهم أسباب إنجت هم مي مادي صوبتك أدي معنوي صوبتك مي دباوتك صوبتك هي فاعين ألغون من كورية دانجيني حقيقتك මේ අස්බාබතෝග වාහක මේ දක්කම් ගොස් බය බේෆුලුන්න තිමම්මෙන් බලිතකුන් සලාමෙක් කො රක්කාතිර කො දිනී හැම එකනි තිවන්නමෙන් මාද්දී ගොතු මේලි රක්කාතිරකම ෆියොලතකුන් කමුග හීවා හිසාබ දියුමකි එයි ස්වර්බුඩ මස්සලේ එහෙන නෙනු එක මොනනික අස්බාබතෝග හිෆාෆා හුට්ටාවෙස්සම බලි මිහක ජීදාන එන්නොස් e bali mihega ena beenum ena hifange asbabegge hifan hutta ena bayejhum ena alanje fiyawala naala obwa jehunu kamaka noeban ehma ena yoti ena alanje maddi adi maanawi fiyawalu alaf isam perigen den ei Allah subhanahu wa ta'ala ekalaga niyaful agwa turiyaka mastan ena je uriyaka maka suru ehem ballawa nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis qurafa basfule hadis basfule la adwa wala tirata wala hamata wala safar لا عدوى معنی کی ایک ذاتوگا گانگیں ارا بین وے پوری متا فاہ کرے حدیث تھو ایتور مساک جزام بن جیفا میہ دورت تبام ہن دعاشے سنگایا دور فلن دعا فدیں ادی طاعون بلی ایک گاؤں کے تبام ہن ناراشے ادی تبام ہن تبتنگا ای بلی فتر جنونی کون ناشے مہنگا حدیث کرو ہے حدیث کرو لا عدوى گانگیں ارا بین وے ایک معنی کو ایک معنی کہ اللہ سبحانہ و تعالی کے اذن فل ندی ඒගේ ذاتුගා බලීග හුන්න බාරකුන් ගාංගය කරනුවෙන් එරෙන්නේ වෙස් පయ్య කරේ ඒ මේ අකීදාග මස්සලේ මේක මානේ කලොම ගබූල් කරන්ජි අස්බාබතෝගා ඉෆමා එකෝගා වෙස් බලි නකුලවනි බලි ෆිතරම දනි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ගේ ඉස්න ෆුලා එකෝගා කම් එක්ෆද තාසීරෙන් නැති එබ්බස් කාලා බయ్యකන් ඒගේ ذاتුගා අනකා ගොස් ජෙහි අනකාගේ නේරේනක ඒක මානේ නු අලගොන් මෙන් මේ අස්බාබතක් මාගේ බලින් රක්කාතිරු මට්ටක නබ ඉර්ෂාදුගේ ආසින් අස්බාබතක උනිෆාස් එකෝ හිෆුමා එකෝගා අලගොන් ගබූ කරන්ජි අකීදාන් එබොයි එයි තිමන්නම මෙලි මාද්දී සබබ එයි නූකන් ඒක ذاتුගා තිබන්නම සලාම කොද්දින් එච්චකි එයි අල්ලාහ් එංගේ වසීලතෙක්කන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා කන් තිමම්මෙන් බලිතකුන් රක්කාතිරු කොද්දේ වෆරාතකි එයි හගීගත වර මුහිම්මු එච්ච අලුම් ගබූල් කරන්ජි එම්බිමා असबाब मादी सोपतका हम एहमे मानवी सोपतका और हिफन जेदे में हदीस के बाकी बैगा और इस मिबात को अंत के तेरेगा इस्लाम दीनुगा मी मायुस कुरमे नुवे इमसाला काउ में तेरे पूरी गुन्ना में एना मसक्कत दने को कुनमतिम बुललें हुरस कोल्ला फिया नोनिया वकी दोस्त वकी वगुतु ए बदनसीब वगुतु कम देखिए बैकार कंक नुकुरा मी हम इरुवर बला मी खा कंते तो कुरा कुरी जाहिल जमानु एफद कंक स्टैंडिंग कबूल नुकुर एगो तो उन कमको हम एहमे मी हदीस का बयान को फहामा ए दूनी कुरी जमानु का मी हम ए दूनी गोवीमा एइन बदनसीब का अलामत कम गबू कुराज मिसा गेमचिंगस गेगे इन गोम फशाफिया मैं बुनाने देंगे गेम को मस्मिया को मारो गेंदाने वारगो आउ मंत्रिस में कबूल करा बैखल अकीदत मिकान इन्वेस्टिंग स्टैंडिंग कबूल न कर दुनिया गोया के मिया को मारे नवान हमें को सफर
den gena ilmu midalone ei bay mehun safar maha ki badnasib mahekkam qabul kore e badnasib massare badnasib duhe badnasib wagute badnasib duunye mi islam din qabul kora acheno islam dinu game onnani algolmana debba fori maddi adi manavi sawbataka ekuga allah subhanahu wa taala wakilukon kuriyeddio sheikh fahakore wahaka gama jamaluge wahaka datto war saf hadisai nabi sallallahu alaihi sahabe ko lagas danoni timan jamalu nubande allah wakil korum we hiye nuniyam jamalu bandeha wakil korum we hiye hadis kore aqilha wa tawakkal allah jamalu bannare den allah wakil kurash e nubande dukolla poti me daani dotto em algon me allah wakil koranjeheni e maddi sabuga hipa jamalu algon me bannani den allah wakil korani erun yoti maddi sabuga sifa adi e sabu medweri korabba allah subhanahu wa taala be sodi wakil korif em e deba algon me kuriye diyama erun sida koddaani algon den hawmi kammi golige mi kantattaka goligen tafat kantattoge wahakata haportal libemun diye iruga aduwigen diye me rajyege bay radashuga bay kal kantatta kurewmun diya wahaka dun alamu rashterega hinguma mifad bay kantatta kure wahakatan aduwigen almen aduwigen diye istan kunishnis mi kal kantatta nukurma ade shehum bes efad kantatta ka duru heluma irshad demun ge kantatta almen hama me efad visnunta hori befonna kike to danna man ko bato nasihat ade mi hama almen mi mawdu tere wahada karuga min komme musibata ki is komme kala balaya ki wabaya ki algonmenge nafsuta muraja koren libe fursate algonmenge masala algonmenge gohen algonmenge islah koren je kankan algonmen visnalan libe fursaten asfagiyat me qur'an allah taala ngafani ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون إجماع كنوغا فساد فعلوا عموجه أي ميستكون أتكون كلا كنتتكيج سوبونه أي إبامهم كلا بايك كنتتوغا عذابوغا راه إبامنا دكيو متكي لعلهم يرجعون إمهم إمري الله مغان عاديتو أي مقصدك مين كم قولين algon kom fardok ame nafsu muraja korambe timanne allah subhanahu wa ta'ala taqwarone kiya warakatto deenugo wajib taka timanna rakkaatewone kiya warakatto timanne ahulun ekan ka amul kon kiya warakatto timanne bardarshga ti mihun nubaya kante taka fahish kante ka munkarat taka aragane to timanne ge geega timanne barfora sarahaddu kiya warakatto allah haram kore kante taka jaaga dei fahuri algon warafase ehm mismi go hadaka ekam timaga amille zata timaga nafs muraja kurun ei astuwara muhim ka එහෙම තිමා දීන රුජුවුන් එයි මීගේ බේරුම කවානි ඒ දීන රුජුවුන්ගේ ෆෑදාන් එන නුලිබි මීන් ගොස්සිකම ගවානම මී බලීගේ වබාගේ එබ්බස් ෆෑදායි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අලුතකුන් ඒ ෆෑදා හාසිල් කරමට්ට කලෙබ්බස් ෆෑදාන් හාසිල් නුව අලුතකුන් නිකුන්නානි තිමන්න මෙන් අලාෆරි මාද්දී ෆේවලතුකුන් තිබුන සලාම වේ කියාව ඒ කුරීග එහුරි මුන්කරාත්තක එකුග එමෙම දීන රුජුවන් ලිබේ ෆුර්සත ගේන බලන් ජෙහෙනි දීන ගොන්න කොට කන්ත කරවේත අනෙක්කාවස්ම බිදෝතක ખુરાෆත්තක එච්චි ගිරවීම Allah subhanahu wa ta'ala mifadaka makrumat kurim anekkawe sama mi dani gohun goha sunnatuga sabitunun kankan nuba rangalunun kantattaka mi ham dani miyak bonfana timanna men mi takbir kiyaniye timanna men tahmid kiyaniye ehnu dose kobahe mega masere ki mesa satayfar takbir kiyun hamdu kurum takbiru kimannu masere kabani waki kamaka guligen waki wattafalega waki gotaka deena gulun huri kamak kure kamanya e kurave wattafalega e kurave gotaka shaari dalilen onna jehen em balimadukama guligen rashtere takbir goma rashterega du'a zikr kiyum dungaluma min ebbes kamaki nabiy asam sunnatun sabitu akam ennun ehema algon medanna wahake ki sunnatun sabitu qur'anun hadithun sabitu adenu mes tajriba gotuga sahih daran aw manufri kanka en algon taba har islam didaki khurafi kantataka ambawto kantata qabul kura dinen no sha mi algon hama miharu badadaero galome mi ham wabain salame mattaka sarkaru alafi olto terega school tavis mi wani waki muddataka bandu kore college university tavis ade sarkaru office tavis mi adum feshken in haftaga muddata mi wani bandu kore den il hama sihi beflo mi iltimas kormo gendani huriya men ves kegati uma mi gota gegati be iruga awmen hama miharu madi sabtaka borboda manavi sabtaka wahaka mihar dakka iruga kon kantattake baalu menna geega tibegen kureveni kuram vi kon kame baalu men shakkenne demmega samira vidali fadha mege alun menna allah subhanahu wa taala me bori mege demmege manavi sabab taka me maddi sabab takutre alun menna ifada musibat allah subhanahu ashabe kan amal kurabum gendi ekan dimawejja allah hamdu kurum afahuga ekamu ebor bodun mundu baakama
medweri nudunumattaka dua kurebbi adi Allah hadratun agwem nafsu muraja ko istighfar ko gege namaz kurambi agwon men amdarin nasihat terive emihun navves mi aswara boda tarbiyata mifada kantattaka mi musibat taka ketteri kurum matamanna mifada halate medweri dan kudinna ugannade bar rangulu fursate kelibun eme gege schoolum misa karwon online ko bakiyawade e filawata ko iturun ama kudinna wagutu bahalage kudinna hussakun dakka e tarbiyatu mi fursatu beenu hifaha tarbiyatu kurumattaka misalaka hunnane dede mihunge fedu masata ailata ko hunna masata em Allah khatura gine istighfar ko dua ko eki Allah subhanahu wa taala kibain agun menna mi balin wiha avhaka rakatari kon debu he dua kurun mi kuran jehe kame eki Allah subhanahu wa taala ge gadain ake dua menuvi ekalaga minwarun anna kantata badul nuwane ei dakkawa debba namuna keme gege tibage mikantaga namadu kurairos gege bappaya mammeya adi mehuri hamembes e namuna dakkan guruwan kiyevun istighfar kurun ginen deme she samir vidal gagon me yusuf sidugi ge wahaka dan kuriga imbari datto bunevete mi ibn taym mi ati ibn sina ge vidal bas fuleke ei mi an fada balimodu kam dimawejja katran kiyanuta kumunzane ki wattar dun ala rahuterege takbir ke hinga ashe den agon men tere mi kanta mi kurani mi hemvegenne as e vedane misalaka ecce mihar madiri maram se beenu kore eka duniyege mi malaria natal mattaka DDT kiya kunnya ekam ege saw mi kiya ecosystem gulifonna henno madiri marwegen fam korofi ecce marwan feti marwen korofi honu marwan feti os honu ege vihavegen otba bulake bulatam marwegen die එහෙම කොම්මෙච්ච මේ ඉකෝසිස්ටම් වනේ ගුලිෆ ගෙල්ලුම ෆායදා කොම්මෙච්ච එකසම ඒ ජනවර තවස් ඉන්සානන් ෆනිෆක්සාත ජරාසීම් තවස් අදියම ඉන්සානුගේ ෆොෂම් වස් එහෙම අවුන මෙන්න මෙවගුත ගේගති බගෙන් කරවෙන මුහිම් එක්කම කී නමාදුක අල්ලාහ් ඉබ්තිහාලුක දුආ කරම් මිස්කිතුව ජමා ගාමන කරමු කම ගාවියස් ඒ ෆර්දී කො එකම මීහකු කුරා දුආ සල්ලාහ් ජාබ කරවා මූසා අලයිහි සලාම් යති මන්සූර්ග දුවස්තරුග තදමඩුක මෙ දිමාවගෙන් khalifa wa ke berin dayitu nikumen dua kore nufur ekamaku balikat ibrahim aduham kiya wa ke bekala ku nikume emme namadu ko dua kore tan wahare wen fet en faregga agun me teren faafa kora bayge saw bunota agun menna allah ana rahmatta huttidan e agun megen musa alayhi salam musa alayhi salam dosor ekam ege war namuna dakka hem agun menna oti dua kurun istighfar kurun agun mengega miwagutaki majako kanta mi ibrahim hasil kuram wagute agun me kurimati fa musibataki hurihagotaku me agun me deenu gaves agun me amidaringe ki bagas evves bayge ki bag musiban ulevu emmenge macce hewodo akurun ei agun me kurevane kam almana ki gam bare tamatiya de malmaltaka timbe fonne samwar poda shukr danu adalome miyadu program mo viwahaka dakali balitakun rakati romattaka fiolatan elma gule gotun adalome shehun wahaka fulugama islam deenuge manhajaki kuriyala balitaka rakati romattaka alanje fiolatan elma adi balje feturigen da haletto go rakati rom gotun kama behe faratakun devva irshataka egotan amal kurunkan enge hingajje ehen kamun alwomenna miyadu alwomenge midiwe rajyega adi mul duniyege feture munda mi wabaya mi balige sawbun rakati romattaka kama be muassasatakum mi devva irshataka egota amal kurma huri habe fonna vesama nasehe teriwan HPA en hama komme duwahak westi be fonna beenum wana tafat ekki maulumat tan hissa kurama gendani fonna message tan eba kurawwa wahi kotaka amal kurawmattaka dini beflun dini dairain alomenge aqida harudana kurmasha adi alomen rakkatere gotun alanje manavi sababto wahaka war furi hame bayan ko devva ಮಾನವಿ ಗೊತ್ತುಂ ಹುರಿ ಸಾಬತೋಗ ಅದಿ ಮಾದ್ದಿ ಗೊತ್ತುಂ ಹುರಿ ಸಾಬತೋಗ ಹಿಪ್ಪವ ರಕ್ಕಾತೆರು ಮಟ್ಟಕ ಆಳಂಜೆ ಫಿಯವಳತಂ ಅಳುಬ ಕೊಮ್ಮೆಹೆಂ ಬೇರನ್ನು ಕುಣ್ಣಂಜೆ ಹಿಗ ನೋನಿಯಾಮ್ ಗೇಮ್ ಬೇರನ್ನು ನಿಕುಮೆ ಗೇಗ ಮಡುಕುರವಮ ಅಮ ಹಂದುಮ ಫುಲ್ ಕೋ ಅರುವಂ ಅದೆ ರಕ್ಕಾತೆರು ಗೊತ್ತುಂ ಮಿ ಆಳಂಜೆ ಹುರಿ ಫಿಯವಳತಂ ಅಳುಮ ಹಂದಾಂ ಕೊದ್ದಿನ ಮಾಕೀಗ ಮಿಯದುಗ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ನಿಮಾಲಾ ಫಳಗುಮೆ ವಕೇಲಾನ ವಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಂ ವರಹಮತುಲ್ಲಾಹಿ ವಬರಕಾತು